Helo, rwy yma i sôn wrthych chi am brosiect diweddaraf Articulture, agor allan 2023. Oes gennych chi unrhyw syniadau ar gyfer perfformiad neu brosiect celfyddydau awyr agored? Y gwanwyn hwn mae Articulture a phartneriaid ar draws Cymru yn lansio hashnod agor allan 2023. Beth yw'r cyfle? Mae gennym 3 chomisiwn newydd i artistiaid sydd eisiau datblygu a theithio celfyddydau awyr agored newydd yng Nghymru. 2 i artistiaid heb gynrychiolaeth ddigonol ac 1 comisiwn agored. Ymgeisiwch os ydych yn ystyried eich hun yn artist byddar neu anabal, eisiau creu gwaith a ddatblygwyd ac agreuwyd drwy'r Gymraeg yn unig, neu yn artist sy'n byw yng Nghymru a bod gennych syniad am perfformiad neu brosiect celfyddydau awyr agored. Bydd y comisiynau hyn yn cael eu cefnogi gan leoliadau a gwylau blaenllaw ar draws Cymru, gan gydweithio fel consortiwm celfyddydau awyr agored Cymru, a'i reoli gan Articulture. Bydd y 3 gwaith awyr agored yn mynd ar daith i leoliadau phartneriaid y consortiwm yn 2023. Gall artistiaid wneud cais am hyd at 5,500 i bob comisiwn. Bydd Articulture yn gweithio gyda'r artistiaid a ddewisir i ddarparu cymorth ar bob cam o greu a theithio'r gwaith. Bydd hyn yn cynnwys cymorth mentora, cynhyrchu a marchnata. Bydd yna gyfle i'r artistiaid y gomisiynwyd datblygu'n broffesiynol ac ymweld â gŵyl gelfyddydau awyr agored sefydliedig gydag Articulture i weld gwaith rhwngwladol newydd a gwneud cysylltiadau proffesiynol. Sut ydw i'n elwa ohono? Rydym yn croesawu pawb, waeth beth fo'ch cefndir neu brofiad. Mae'n syml. Cysylltwch â ni i ddweud helo. Rydym yn eithriadol o awyddus i glywed am syniadau a phrosiectau sy'n perfformiad neu'n perfformiad rhyngweithio, sy'n medru cael ei mwynhau gan gynulleidfa dwyieithog yn Gymraeg a Saesneg, a sy'n dod â phobl o wahanol gefndiroedd i gydweithio, a sy'n cynnwys prif artist sydd wedi ei leoli yng Nghymru, a dylai'r gwaith fod wedi fwriadu ar gyfer yr awyr agored. Y dyddiad cau ar gyfer cysylltu â ni ar gyfer y comisiynau yw 5:00 ar ddydd Gwener y 3 Fawrth, ond y gorau po gyntaf y gallwch gysylltu â ni. Gall tîm Articulture eich cefnogi i ddatblygu eich syniad fel ei bod yn barod i'w rannu gyda'r partneriaid erbyn 5:00 ar dydd Gwener 17 Fawrth. Os dewisir eich syniad gan y partneriaid, byddwch yn dechrau datblygu eich syniad gyda chymorth Articulture o ddydd Llun y 10 Ebrill. Rydym yn rhagweld y bydd y teithio'n dechrau fis Gorffennaf 2023. Gallwch ymweld â gwefan Articulture i weld gwaith celfyddydau awyr agored rydym wedi helpu i'w creu yn y gorffennol. Os oes gennych syniad, eisiau gwneud cais am gomisiwn neu eisiau rhagor o wybodaeth, cysylltwch â Julianne drwy e-bost, galwar ffôn, neges destun neu ar ein cyfryngau cymdeithasol. Yr e-bost yw julianne@articulture-wales.co.uk. Y rhif ffôn 0789 681 212 neu ar Facebook, Twitter a Instagram. Pob lwc!